Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. La vidéo n wass-agi ad tt-id-nessekles i wakken ad nruḥ ad nẓer agama n tmurt taqbaylit. Ad nezzi ciṭuḥ i udrar-agi-nneɣ, ad naweḍ alma d Tigejda. Qqimet-d ad aɣ-d-twalim. Acu, c'est parti. Meskint tehlek, tesɛa le goitre. Tesdad-d nawal, ur tekkseɣ ara. Ruḥ sya, ruḥ si zdat. Ugad wayeḍ, dayen, dayen. Zu, zu. Win i d-yettabaɛen, win ad. Il va descendre. Mais il faut lui donner, sinon il va être énervé. Par contre, avec les singes, il faut pas jouer avec. Anda azul a Bɣanis? A Sidi, anda azul? Plus fort. Akka 3 tours aɛewdiw deg udrar. Ata. Telha tmurt-nneɣ, lukan nerna kan ciṭuḥ nessizdig ciṭuḥ tamurt, wamek telha. Sɛedday cwiṭ lweqt. Ad nfuṭi ciṭuḥ, ad nkamira. Nessekles le paysage. Anza, tban-iyi-d snat tɛawdiwin. Aha, sin iɛawdiwen deffir-i, ah. Ay, ay. Aya, ruḥ. Aya. Ruḥ. Hani ḥbes-iyi aɛawdiw. Hur. Hay. Qqimeɣ en panne uɛawdiw. Atan ihi, twalam-d agama n tmurt-nneɣ taqbaylit, lǧiha n wedrar, tecbeḥ, telha. Di tvidyut-agi, sya kan ad skelseɣ tinqiḍin yelhan, tinqiḍin n dir. D lewsex, d lɣaci ṭṭeggiren deg iberdan, ur ssizdigen ara akkagi, igad itessen ladɣa. Ad d-aɣen lbira teččur ẓẓayet. Akken i ttawin s normal, melmi tbiddi ɣer tufsus, ur zmiren ara ad tt-ǧǧen di ṭṭunubil-nsen. Yezmer ad xedmen la poubelle di ṭṭunubil, ad tt-ḍeggren ɣer ṭṭunubil, ur ad tt-ḍeggren deg iberdan. Ad nsemsex akk liḥala s lecɣal-agi. Tinqiḍt daɣen n dir. Mi wwḍeɣ ɣer Tigejda, kecmeɣ ɣer l'hôtel-nni n Tigejda, ruḥeɣ ad steqsiɣ ɣef la réservation, ma ad réserviɣ, ufiɣ l'accueil ulac ula yiwen, umbeɛd yewweḍ yiwen n le jeune. Iɛedda-d akkagi, iɛedda zdat-i ɣer l'accueil, ur yi-d-yenna la ɛelxir, la cemma, ur yi-d-iluɛa ara même pas. Ttarǧuɣ, ttwaliɣ, ttwaliɣ, almi yeccompleksi yuɣal yenna-k: "Sslam ɛlikum." Nniɣ-as: "Azul fell-ak." Nniɣ-as: "Bɣiɣ ad kruɣ lḥaǧa pour cinq personnes, ma tili la chambre pour cinq personnes, pour 3 jours neɣ d acu." Ayen akk ulac akk, ça existe pas. Yettarǧa ad d-ruḥeɣ. Nniɣ-as, ṣafi nekk di xemsa yid-neɣ ur nezmir ara ad nekru, ilaq ad nruḥ di sin neɣ di tlata neɣ amek. Ana ak tlaq-ak la suite. Nniɣ-as: "Ad yi-d-tiniḍ tlaq-iyi la suite, neɣ ilaq ad k-d-iniɣ la suite bac ad kruɣ." Tsemma yeɛriḍ ara ad yattiri les clients, neɣ tfehmeḍ? Ur d-yettaḍsa la le sourire, la cemma. Nniɣ-as: "Acḥal ihi la suite?" Yenna-d: "1 350 000", atan exact la suite, demi-pension. Après, yenna-yi-d ccnafa, neɣ amek akken yak, umbeɛd nniɣ-as: "Icbi Rebbi, ndérange-ak ciṭuḥ a jeune homme." Ihedder-as s teqbaylit, yettmeslay-iyi-d s taɛrabt. Mi d-yerra awal, ḍeggreɣ-as la carte-nni i d-yefka, la carte visite-nni i d-yefka, rriɣ-as akkagi ɣer ɣur-s, ffɣeɣ-d. Après, nniɣ-as i tmeṭṭut-iw: "Icbi Rebbi, ndérange-it ciṭuḥ." Yenna-yak, tenna-yak, axaṭer n ddula, ziɣ n ddula l'hôtel-nni, alors, ma ur krin ara medden i waxir. Ils sont tranquilles, ur qeddcen i yiwen, tfehmeḍ? Ɣef wayagi i d-ihḍer akken, yebɣa ara ad kruɣ, yebɣa ara nekru. D ayagi i yenɣan le tourisme di tmurt-nneɣ, d lɛibad am wigi, neɣ d lɛeqliya-agi n ddula. N ddula, netta yettwaxelleṣ, yexdem neɣ ur yexdim ara, yettwaxelleṣ. S wakka ihi newweḍ-d ar taggara la vidéo, qbel ad nfaraq, ad nsuter deg-wen, igad ur nubbuni ara ad abbunin, igad yabbunin, tanemmirt, igad yettabaɛen les vidéos-nneɣ, tanemmirt, tanemmirt i igad yeslaykin, igad iketben tamiwin, qqimet di talwit, war tufat.